Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Khumpui Debbarma. Tinini Kokborok kokbwtangrok wngkha. Swrangsalo Tata Technology Limited bai Tripura haphang MoU sign khlaikha. Aro manjakha haste montri okra Professor Doctor Manik Saha tei manjakha Industry and Commerce Minister Santanu Chakma. Tini swrangsalo Tata Technology Limited bai haste haphangni bisingo Memorandum of Understanding sign wnglaikha. Aro manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Swnamkhurti Mania Tangbidini montri Santanu Chakma, Tata Technology ni General Manager Swagata Ghosh, Head of Business Arghya Basu akosong. Aswk montri okra sakha bwskang bisik bani bisingo haste haphang kwrwng chichuku ITI o swlaimung eba hamkrai tubunani bagwi yapri seka tei aro rang bainai khok dokra 43,027 rasai charchi sai rang. Aboni bisingo Tata Technology Limited 86% tei haste haphang 14% swbainai. ITI pass khlainai rwngsrwngnairok startup ni simi chengwi phatar hasteo placement manthun a naharmung twino obo hai khe yapri naharjakha. আজকে সত্যিই ত্রিপুরার জন্য একটা আনন্দের বিষয় যে একটু আগে আমাদের একটা এগ্রিমেন্ট সাইনিং হয়েছে এখানে, Department of Industries and Commerce, Government of Tripura, Tata Technologies Limited, TTL। আমাদের যে ত্রিপুরাতে 19 যে আইটিআইজ আছে, সেইগুলোকে আপগ্রেডেশনের জন্য। আপনারা সবাই জানেন যে এগুলো অনেক বছর হয়ে গেছে, আমাদের পুরনো টেকনোলজি এগুলো, মানে, বেশিরভাগই ওখানে, মানে, ফিজিক্যালি এবং মেকানিক্যালি ওখানে কাজ হয়। এখন কম্পিউটারাইজেশনের যুগ, কম্পিউটারে সব মেশিনারি চলে এসছে, কিন্তু আমাদের যারা ওখান থেকে পাশ করে বা এখনও পড়াশোনা করছে, তাদের কাছে ওই টেকনোলজি ছিল না। তো আমরা চাইছিলাম যে এটাকে আপগ্রেডেশন করা খুব দরকার, এবং যেহেতু আপগ্রেডেশন নেই বর্তমানে, তারা ওখান থেকে পাশ করার পর, আমাদের স্টুডেন্টরা ওখান থেকে পাশ করার পর তাদের কিন্তু সেইভাবে অ্যাবজর্ব হতো না কোথাও, কারণ বর্তমানে যে ধরনের স্কিল পিপল দরকার, মানে, যেভাবে ডেভেলপমেন্ট হয়েছে, বিভিন্ন কম্পিউটারাইজ মেশিনারি যেগুলো আছে, সেইভাবে কিন্তু তাদের সেই ট্রেনিং ছিল না। Tongkwchang derajak Manipur haste 2025 bisi February 24 salmario North East ha beraimungo phaiwi mano Prime Minister Narendra Modi. Manipur hasteo belaino tabuk tongkhor derajak eba ur patilaijak thangnai bisisa lai tongkha, bisisani slai kwbangwi tongkha, tabukbo tongkhor kwchang kwchang wngsiyakho. Obo hai jorao 24 February salmario salgaba bai hasteo phai mano ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Assam hasteni Swnamkhor malaimung pandao eba sommelono phai mantharani kok tongo montri bokhorok Narendra Modini. Assam hasteo aswkhino Manipurni patimungno twi juda juda bodol bai kok sawi mano montri bokhorok Narendra Modi. Thangnai bisa lai tongkha, bisani slai phano kwbangwi tongkha Manipuro hasteo Manipuri bai Kuki bosongni bisingo ur nanglaimani. A patimungno kitingwi sal kolok khoromwino hakotor haphangni mwkhang teibo juda juda yapri naharmani, phiyaba tabukbo jwngjal achaimano jai khlai manyakho. Hwijak koktwmani bisingtwi saimankha Assam hasteo phaima joraono Manipurni je jwngjal kotor achai tongmani, abono kok salaina bagwi juda juda bodolni borok bai kok sawi mano montri bokhorok Narendra Modi. Malmata hamkrai dam bedego khorok 67ni officer sebuk manairokno job appointment letter yapharwi rwkha Montri Sudhanshu Das. Swrangsalo berendani doctor khorok 67 no offer letter yapharwi rwkha Malmata hamkrai tang bedek. Abono rwksawino swrangsalo Gorkha bostio tongma Malmata hamkrai tang bedekni habanogo kaisa panda khlaijakha. Pandao phai manjakha Malmata hamkrai tang bedekni montri Sudhanshu Das, tang bedekni ojoma dagiphang khobwi juda juda tangphangrok. Asalni offer letter yapharmani panda chengsawi rikha Montri Sudhanshu Das. Aboni yagulo khoroksa khoroksa khe offer letter yapharkha veterinary doctor rokno Montri Sudhanshu Das khobwi tang bedekni ojoma tei dagiphang khobwi kubuni tangphangrok. Asalni sangbondhano kiting kokrok bathani bwskango kok sana thangwi Montri Sudhanshu Das sakha, sal kolok romwino tang bedego manpower ni biyal tongmani tabuk offer letter yapharmani bisingtwi achukthai bukcha tongmarok subungjakma bai hangkor bwkhakste rogo malmata hamkraini samung bwtango kaham se mansinai tong kosong tongnai lukurok. Asolo montri teibo sakha, tabukbo malmata hamkrai tang bedego wngya phano veterinary doctor ni kai sara achukthai bukcha tongo, abono bo dakti dakti supungnani bagwi yapri naharjaknai. And this is not only your, this is the challenge of entire ARDD fraternity. Now I would like to tell you three aspects before you. ARDD department mainly working for the preventive, for the animals, preventive and curative measure. I think you all know about the key program of the department. However, I would like to just illuminate the matters of our department. In this regard, we will face challenge like preventive and curative. Both the thing are very essential for all the veterinarian. Then we have another program, like lot of, you know, benefit we are providing to the people of our state, mainly the livestock farmers. Another things, we have to also think how to, you know, generate income, generate activities for the unemployed youths in our TISF rwng swrwngnai motha taklai bai phil tham fresher social meet khwlaikha Khowai Town Hall o. Manjakha MLA Ranjit Debbarma, EM Suhel Debbarma tei EM Anando Debbarma. Tini November 20 salmari sangrong sal dipuni jorao Khowai Town Hall nogo TISF rwng swrwngnai mothani phil tham TISF fresher social meet panda songchajakha. Aro manjagwikha MLA Ranjit Debbarma, EM Suhel Debbarma, manjakha EM Ananto Debbarma khubui kubui nangna sinai odongrok. Jati kwthar mwchangmani bisingtwi panda chengwi rwjakha. Tinini o pandao Khowai amchaio rwng swrwngwi tongnai rwngnok kotorni rwng swrwngnairok manjakmungni belai kheno kotor khwlaiwi hohom dodom khe nukjakha. Kok narwkthani o MLA Ranjit Debbarma sakha, tinini siklano phainai salni MLA, MDC, EM wngnai, doctor wngnai, engineer wngnai, minister wngnai, dophani chati wngnai tinini sikla phainai salo dophano kwchwng khlainai wngkha sikla hodarok. Bo teibo sakha, Khowai Doli amchaio rwng swrwngwi tongnai rwngnok kotorni rwng swrwngnairokni bagwi tabuk joratwi khungsabo hostel kwrwi khun haini bai phainai salo Khowai Doli amchaio rwng swrwngwi tongnai rwngnok kotorni rwng swrwngnairokni bagwi hostel tang rwnani yapri semungo yapri baroknai MLA Ranjit Debbarma obo haino sakha tinini freshers meet o. Kubuni phaisingo siklarokno phan boksini thani o EM Suhel Debbarma sakha, siklarokno dophani phan, dophani chati. Puilano tini Khowai district ni TISF ni freshers tai social meet o pandani twi thangno ani kha kaham tei hamjakma yapharo. O pandao phai manjak phaikha chini TTAADC ni EM borom gwnang Ananto Debbarma, tai khoroksa chini EM borom gwnang Suhel Debbarma, borok khoroknwino ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Oro phai manjak phaikha chini Khowai district ni TISF no naikolnai tei durnai chini takhuk borom gwnang James Debbarma, bo oro phai sokphaikha. Chini TSF ni kwcham tei Gurupada Debbarma bo tini oro phai sokphaikha. TTAADC amchaini thairok twrwk twrwk general swnamjak tongo. DM, SDM habanok rogo nugwi khorang tisaka TSF ni sengkrak adong John Debbarma. Twrwk twrwk TTAADC amchai general amchai swnamjagwi tongo. Haste haphangni habanok rogo romdi DM, SDM hai habanok rogo haphangni sebokrokni yaktwino o samungrok khlaijagwi tongo. Obo hai bising bwsang wngwino tongo, phiyaba keboni mokolo kwlaiya. Obo haino kwthang yakumu mokolo kwlaikha Jirania SDM habanokni samungo. Tiprasa amchaini bising bwsang thairogo ADC Village Council se kwlaio hwnkhe bahai khe tangwi Radha Mohanpur Gram Panchayat kwlaina nangkha. Obo hai kheno twrwk twrwk general area swnamjagwi tongbaikha TTAADC amchaini thairokno. Obo hai mokolo kwlaima logi logino Jirania SDM o thangwi malaikha TSF ni khoroksa sengkrak adong John Debbarma. TTAADC area bahai khlaiwi general area wngna kok kwlai swngmung tisaka. Press media rokno norokno phaimani bagwi. Tini tam bagwi kok salaidi mari hinkha khe obono kaisa belai nangkukmani important issues. A issues no twino chwng sara Tripura gwnangwi bo omono aware khlaina nango. Haini bagwi tini mari hinmani. Kok khe omtwi se chini je issue nukmani tabuk tei kaisa chini jaga land, je TTAADC area ni land, bahai khe general area o document bai tlangna nai tongmani, document bai documentation khainai tongmani, aboni twi no tini kok salainani mari hinmani. Tabuk chwng saimang miya thangwi agi bo o issue wngjak, tamo hwnkha khe tabuk kaisa PRTC, jephuru permanent resident certificate Tripura ni khaina thangkha kheno tamo nukha aro chwng ma khlaio SDM ni hoite ba NIC twi amo tabuk pura digital wngwi tongo. Hwnkhe tabuk wngkha, tamo nukmani hwnkha khe jephuru 2017 ang PRTC apply khlaikha, PRTC apply khlai phuru, aphuru no nukha je chini je All Agartala block ni, tabuk All Agartala block ni charta VC tongo. Radha Mohanpur, West Radha Mohanpur, Dupsara, tai Bardhaman Thakur o. O charta VC PRTC o khe chini document o khe bo chwngno amo general hisabwi riro gram panchayat hinwi nai. Hwnkhe ADC o to gram panchayat wng manya. ADC area mane no village council. Hwnkhe aro gram panchayat hinwi mangwi tongkha borok. Hwnkhe abo PRTC jephuru ang 17 khlai thangkha, aboni ang mani phaikha amtwi khe je gram panchayat hinwi nai. Hwnkhe aboni yagulo o same o bosorono je mamani yagulo o ang SDM no complain khlaikha aphuru bono sakha, khe SDM nijino bo chithi rwkha ano, je abo bongni bul wngkha, tei abono reflect khlainani wngthung hwnwi nai. A same bosorono borok teksa kwtal khe fresh PRTC ano ri hopiukha borok. Aphuru khe ADC Village Council hinwi rohorkha, Radha Mohanpur ADC Village Council hinwi ri rohorkha. Amo aphuru resolve wng thangkha. Hwnkhe tabuk tai kaisa tamo nukha hwnkha khe thanaio koyekjona o bosoro 2024 o chini o All Agartala block ni borok PRTC khlaina thangkha, khlaina thangkha same tabuk tamo nukha gram panchayat hinwi nai nukjago kha, reflect khlaijak. Hwnkhe abono twi no miya je applicant rok bai thangwi nai SDM o thangwi kok salaikha, bono chithi rwkha. Prai 2.5 ghonta ang kok salaikha bo bai, SDM rok bai. SDM bai prai 2.5 ghonta kok salaikha o issues no twi nai. Hwnkhe omo to already 2017 se nono sajak. Jodi boni clerical mistake wng tongkha khe, boni data overflow wng tongkha ba, amo jodi clerical mistake wng already sajak no rectify khlainani. Kintu same repetition wng phiyokha tamo, 3 bosor, 4 bosor ni pore no same, same wng thango. Hwnkhe miya data koyekta collect khainai mani 2022 o bo same gram panchayat hinwi kasari rwkha. Hwnkhe 2019 o wngkha khe, 19 o wngkha khe village council no. Aphuru ang bo ang tongo proof amoni. Hwnkhe amo hai khe no tamo wngkha, miya kok salaimani yagulo o borok bai achugwi check khlai naikha. Chwng argument bo wnglaikha. Hwnkhe abo tabuk sanai mankhe haino joto Tripura o nai tongnai rok, takhuk bukhuk rok nai tongnai rok, norokni PRTC norok check khlai naidi. Nokni PRTC o tamo swijak, Gram Panchayat na ADC Village Council? Hus kwrwi khlai bike mothor thani Tiprasa sikla khoroksa thwina thangnao kwlaijak. Refer khlaijak kha Agartala GB sakhamnogo. Mung Tuton Debbarma, umor 20. Salbrumno lahar patiwi sak derlaimani chomung se kwrwi kha. Salbrumno kwrwngsa kwrwngsa lahar patiwi langma chona choi tongo, yathek chonai choi tongo, yak chonai bokhorok phatinai wngwi wngwi tongo. Haino hai, belai kheno hus kwrwi khlaiwi bike mothor thani o Tiprasa sikla khoroksa thwina thangna o choba khlaijak. Bokhorok phatijak, sak kukjak, thwi yor ring wngjak. Patimung Bishramganj Poddonagar amchaio. Tiprasa sikla khoroksa belai kheno hus kwrwi khlaiwi bike mothor thani o sak sakno lahar patikha. Mung Tuton Debbarma, umor 20, nok Twijili kamio. Sawi mankha, bo sak sakno belai hus kwrwi khlaiwi bike mothor thani o sak sakno lahar patikha, tabuk bokhorok phatijak, thwi yorjak. Koktwma manwi patima thaio phaisubaikha Bishramganj ni hor bwtharnai brindia rok. Sak derajak Tuton Debbarma no khosawi loge loge no twlangwi thangkha Bishramganj ni sakhamnogo, phiyaba sak belai chut kwlaijakni bagwi loge loge no GB sakhamnogo refer khlai rwjakha. Nai naidi chini mangpili o. পদ্মনীনগর একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা গিয়া দেখলাম একটা লোক পড়ে রয়েছে, কিন্তু কেমনে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এটা কেউ কইতারা না। আমরা গিয়াও গাড়িও পাইছি না, বাইকও পাইছি না, রাস্তাত এই রক্ত মাখা অবস্থায় পড়ে রয়েছে। তো আমরা এই রেস্কিউ করে লই আইছি, এখন বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে আইনা। তার কোনো নাম সাম পাওয়া গেছে? হ্যাঁ। তার নাম হলো সুতন মিয়া। সুতন? হ্যাঁ, সুতন দেববর্মা। সুতন দেববর্মা। হ্যাঁ। তেমনি যে কেমনে সেটা কি করতে আসে না? না, এটা করতে আসে। এখন কোন জায়গা আনছে তারা? এখন বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে। আপনারা কোন সার্ভিসে? বিশ্রামগঞ্জ fire service. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871. Bisramganj Committee Hall nogo Youth Tipra Federation District Level 1 Day Conference panda khlaijakha. Aro manjakha MLA Manav Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Khatung Debbarma tei kubuni adongrok. Greater Tipraland khobwi kwbangma sanmung twi Bisramganj Master Chomri ni simi Tipra Motha bodolni bwkhaktwi kotorma lahar himbotok khlaijakha Sangrong sal Tipuni jorao. Lahar himbotok paimani yagulo o salo seminar bo khlaijakha Bisramganj Sachin Debbarman Kola Khetra o. O salni lahar himbotok tei seminar o manjakha Takarjora constituency ni MLA Biswajit Koloi, Golaghati constituency ni MLA Manav Debbarma, Chorilam constituency ni MLA Subodh Debbarma, Chorilam Tipra Motha Block President Buddha Debbarma khobwi Tipra Motha YTF ni General Secretary Suraj Debbarma, Rosmit Debbarma khobwi manjakha kubuni nangnai sunai adongrok. Greater Tipraland khobwi TTAADC haphangno direct fund tei daktino ADC village chongmari khlaidi, obohai juda juda samungno twi o salni lahar himbotok tei seminar o koklam wngkha. Bodolno kwrak slai teibo kwrak khainani tei hapung hatai harong khobwi joto beremano Tiprasarokni hamkraini koklam salaijakha o salni lahar himbotok tei seminar o. Tini YTF one day conference chini Sipaijala district norok jotono saimano. Chini kwrwng kwrwng jagao chini YTF ni je conference wngwi tongmani. Bisas khaiwi chini core demand Greater Tipraland and permanent solution. Kwbangma borok rokno poito chaya wngwi tongmano. Eba Tripura hasteni YTF rok tabo siring siring tongya kho. Chini core demand, chini Greater Tipraland twi chwng chobao tabo tongkhorwi tongo. Kwbangma rokno negative message rwwi tongo. Election ni purpose twi tabuk YTF rok jaga jaga thangwi tongmano. O imang no salsa mukthang khainani bagwi norok joto nuknai hai se. Jara jara bisas khaimya rok, norok nuknai YTF ni bisingtwi, Bubagra ni bisingtwi, bwskango o je. Rwngnokni attendance kisa wngma bai amchumungo achuk rwjakliya khoroktham si rwng swrwngnairokno. Patikha Krishnapur Vidyajyoti, Maiganga, Sukanto, Remchinwi rwngnogo. Rwngnogo phaimani percentage kisa wngmani bai khorok thamchi kahai rwng swrwngnai rwng swrwngnaijwksongno amjokmungo achuk rwjakliya. Patimung Krishnapur Bidhan Sabhani bising khopjak Vidyajyoti prokolponi bising tongnai Maiganga Sukanto Dwadas sreni rwngnogo srang salo. Rwngnokni bwkhaktwi obo belai kheno kaham yapri sejakmung obo haino sai tonglaikha. Patimungni koktwma manma logi logino koktwma thumnairok koktwma thumnani bagwi thangwi soikha Maiganga rwngnokni principal ni thani bo. Principal Sorbani Bhattacharya saka, Maiganga Sukanto Dwadas sreni rwngnok Vidyajyoti scheme ni bising khopjak wngma phano o rwngnok CBSE board bai twiduljak. CBSE board ni raida kerong rwksawi joto rwngswrwngnai tei rwngswrwngnaijwkrokno rwngnogo 75% attendance tongna nangnai. Phiyaba uanajaknai kok wngkha Maiganga Remchoi ni rwngnokni rwngswrwngnairokni kwbang kuknino 50% phano attendance kaiya, 50% ni tolao. O Maiganga Remchoi ni rwngnogo Vidyajyoti ni bisingo khopjak wngmani yagulo CBSE board ni raida kerong rwksawino rwngnokni rwngswrwngnai tei rwngswrwngnaijwk khobwi buma bupha songno wairo wai sajak. Rwngswrwngnaijwk rwngswrwngnairokni rwngnogo 75% attendance tongna nangnai. Obo hai saklaijak rwmani yagulobo kwbang kuk rwngswrwngnairoknino 50% slai phano kisa. Obo hai bwkhak naharwi rwngswrwngnairokni thinangno uansugwi rwngnokni bwkhaktwi obo hai kwrak yapri sejaka. Je rwngswrwngnai tei rwngswrwngnaijwkrokni 50% ni slai phano attendance kisa borokno swrang salni simi chengjak PT2 amchokmungo achuk rwjakliya hwnwi sakha rwngphwrwngnai bokhorok. Maiganga সুকান্ত দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়ের আজকে একটা ঘটনা আমরা খবর পেয়েছি যে বিদ্যালয়ে অ্যাটেন্ডেন্স না থাকার কারণে একাংশ ছাত্রছাত্রীদের নাকি পরীক্ষার্থে বসতে দেওয়া হয়নি। এই গোটা বিষয়টা কি, একটু যদি আমাদেরকে বিস্তারিত বলেন। আমাদের স্কুল তো বিদ্যাজ্যোতি, সিবিএসই পরিচালিত। সিবিএসই আমরা বোর্ড পরীক্ষা, বাচ্চারা 10 আর 12-এ সিবিএসই বোর্ডের আন্ডারে পরীক্ষা দেয়। সিবিএসই বোর্ডের নিয়ম অনুযায়ী 75 দিন উপস্থিতি বাধ্যতামূলক। আমাদের স্টুডেন্টরা এলওসি ফর্ম যখন আমরা ফিল আপ করি, তখন 75% অ্যাটেন্ডেন্স ম্যাক্সিমাম স্টুডেন্টেরই নেই, মানে একজন কি ম্যাক্সিমাম একজনের হয়তো থাকলেও থাকতে পারে, কিন্তু ম্যাক্সিমামেরই নেই। সেই কারণে ডিপার্টমেন্টের গাইডলাইন অনুযায়ী আমরা এসএমসি মিটিং করি, পাশাপাশি গার্জিয়ানদের আন্ডারটেকিং ফর্মেও আমরা সিগনেচার করাই ওদের জানানোর পর এসএমসি মিটিংয়ের মধ্যে, যেন স্টুডেন্টরা পরবর্তীকালে 75 দিন, শতকরা 75 দিন বিদ্যালয়ে উপস্থিত থাকে। কিন্তু দুর্ভাগ্যজনকভাবে আজকে পর্যন্ত 75 দিন উপস্থিত ছাত্রছাত্রীর সংখ্যা খুব নগণ্য। Longtrai Valley bwkhaste Soilenta Officer Parao talsa romwi twini jwngjalo kwlaijak parani lukurok. Officer Para, Pisari Para tei Soilenta kwrwngtham thaino kaisa twini pump ni twi nwngwi ma tonglaikha. Talsa romwi nwngjaknai twini jwngjal Longtrai Valley bwkhaksteni Soilengta Officer Parao. Longtrai Valley bwkhaksteni Soilengtani bwkha hwnwi sinijaknai Officer Para, Pisari Para tei Soilengta o kwrwngthamo kaisa twi pump nino twi tunjago tei twini sep sap mano, phiyaba nukjakha thanai talsa romwi o kwrwngtham thaio twini jwngjal. Kok silchamung rwmani yagulobo mungsa yapri kwrak sijakya. Obo haino kok silai tonglaikha amchaini lukurok. Soilengta অফিসার পাড়া নিয়া, অফিসার পাড়া, ফিশারি পাড়া নিয়া এই আমরা এই মেশিন ঘরটা। এই মেশিন ঘরের আন্ডারে আমরা অফিসার পাড়া পুরোটা পাই, ফিশারি পাড়া পুরোটা পাই। কিন্তু দেখা গেল আজকে অনেক দিন সে জলের ইয়ে খারাপ, মেশিনটা খারাপ। তাহলে ডিডাব্লিউএস থেকে গাড়ি দিছে। তাহলে গাড়ি যদি কই যে আমরা জল দেন, কয় না একটু পরে দিতাছি, আয়া দিতাছি, এবার তারা অজুহাত একটা থাকেই থাকে। 2 দিন 3 দিন পরে বা 5 দিন পরে, প্রথম একদিন দিছে, 5 দিন পরে জল পাইছি। আর 5 দিন পরে জল দিছে, এরপরে এখনো আমরা জল পাইছি না, আজকেও জল নাই। আজকে মেশিনটা তুলছে, প্রেশার দিছে, কয়েকদিন আগে মেশিন একটা আইছে, প্রেশার দিছে, কইছে এখন হইব। আজকে যখন মেশিনটা বোরিং করছে, বোরিং করার পরে কি হইছে যে তারার মোটরটা খারাপ। এখন যে মোটরটা খারাপ, মোটরটা খারাপ পরে পরিতোষ বাবুর লগে কথা হইছে যে তাইনে ওভারটাইম ডিউটি, তাইনে কন্ট্রাক্টর, পরিতোষ বাবু হইছে একটা কন্ট্রাক্টর, তাইনে কইছে যে ইয়ে দিব, এই ওভারটাইম ডিউটির লেগা দিব। চন্দ্র বাবুর লগে কথা হইছে যে চন্দ্র দেববর্মা মনে হয়, তাইনে কইছে যে ইয়ে দিব, এই মোটর দিব। এখন তারা অফিসিয়াল কে আমি জানি না। চন্দ্র দেববর্মা কে উনি? অ্যাকচুয়ালি কে জানি না, কিন্তু তাইনে সম্ভাবনা অফিসিয়াল কোনো কি ভাই তাইনে চন্দ্রমোহন ত্রিপুরা, তাইনে কি অফিসিয়াল নি না এমনি মেস্তুরি? Office staff. Official না? তাহলে তাইনে কইছে মোটর দিব। আর তারাও এগ্রি আছে যে ইয়ে করব, এই কাজ করব। কিন্তু আদৌ কি কেউ কাজ করার লেগে টাকা দিব কি না, বলতে এই পরিতোষ বাবু কি টাকা দিব নি, তারার কনফিউশন এটা। তারা কইতেছে যদি পরিতোষ বাবু কয় যে টাকা দিব, তাহলে তারা কাজ করব, নাইলে না। কয়দিন ধরে জল আইতেছে না এরিয়ার ভিতরে? বিগত 1 মাস। 1 মাস ধরে জল আইতেছে না? হ্যাঁ, জল সংকট আমরা। এক্ষণে তারা কইছে ঠিক করলে পরে জল আইবো, এমন কিছু কইছে? হ্যাঁ, ঠিক করলে পরে জল আইবো। আচ্ছা। কিন্তু এখন সমস্যা হচ্ছে কি, এখন তো সব কিছু ঠিক আছে, মোটর সমস্যা আর হচ্ছে লেবার সমস্যা। যদি কাজ করানোর টাকা কেউ দেয়, তাহলেই ইয়ে করবো। কিন্তু এখানে কন্ট্রাক্টর হচ্ছে কি পরিতোষ বাবু। এখন পরিতোষ বাবু কি দিব নি, সঠিক আমি কইতে পারতাছি না। Bolong dang bedekni khorok thamra tokchitham Bonomitra sebukrok paithakni manpata sanlaiwi Gurkha Bosti o tongma Nehru Park bwskango khorang tisalaikha. Bolong tang bedekni Bonmitro khorok thamra dokchitham sebok khlainairok borokni manthai sokthai sanwi tini srangsalo Gurkha Bosti o tongma Nehru Park bwskango achuklaikha tei hapraithani sanmung narwkha dakti dakti borokni scale ni bisingtwi rang rwnani bagwi. Thangnai bisisini swkang borokno finance ni approval rijakmani, phiyaba tabukbo haphangni scale twi rang manya kho. Rang manya wngma bai bolong tang bedekni montri ni simi chengwi montri okra bai bo malaikha, phiyaba tabukbo borok kaham bwthai manya kho. Tabuk haphangni bwkhaktwi je rang rijagwi tongo, abo bai nukhung naikolnani belaino jwngjalo kwlaio, aboni bagwino sanmung narwklaikha. এসে খেতে খেয়ে বেঁচে থাকতে পারে। আমাদের অবস্থা তো বাঁচার মতো না। এটা যদি এর পরেও এই ধরনের কর্মসূচির পরেও কোনো ধরনের সরকার থেকে সমর্থন না পান, তাহলে আপনাদের পরবর্তী কি পদক্ষেপ? তাহলে আমরা আবার বসবো, ভেবে দেখবো। নিশ্চয়ই আমাদের পরবর্তী কিছু পদক্ষেপ থাকবে। আপনার কর্মীরা কোন ইয়েতে আছেন? আপনারা যে দপ্তরে কাজ করছেন, এই দপ্তরে কোন পদে আছে? আমরা বন দপ্তরের পার্মানেন্ট লেবার বা বাংলায় বললে হয় স্থায়ী শ্রমিক হিসেবে আমরা কর্মরত আছি। আমাদের রোজের হাজিরা হিসেবে বেতন দেওয়া হয়। 30 দিনে 30 দিনের হাজিরা, 31-এ 31, 28-এ 28, 415 টাকা করে দেওয়া হতো। 5% ডিএ দেওয়ার পরে 436 টাকা দিচ্ছে। Kwrak salo police wainwi nai rutuk thani phekjaknai manwi romwi mankha Agartala rail station o romjakha bwrwi khoroknwi tei sikla khoroksa. Kephek manwi baniya khlainairok tabuk rail station o si sai nahar sio baniya khlainani bagwi eba hasteni phatar haste tei phatar hasteni hasteo tubunani bagwi Agartala rail station o salbrumno sidi kwran Phensedyl obo hai kephek manwi salbrumno romjagwi tongo. Abo hai kheno kwrak salo bo wainwi naimwthangrokno tumungo ongkhorwi sidi kwran Phensedyl khobwi kubuni kephek manwi romwi mankha. Agartala ni GRP thanani tei RPF kwthawi aborok romwi mankha. Swrangsalo GRP thanani OC Tapas Das koktwma thumnai bwskango sakha, kwraksal phungo Agartala rail station ni platform number 1 o bwrwi khoroknwi tei chwla khoroksani thani packet kaidogo ser brwi 155 gram sidi kwran mankha tei borok Bihar o twlangwi tongmani. Borokno swngwi sai mankha, hatio salnwi saltham obo hai kheno thang phai khlai sidi yaktwng khlai tongo. Tei borokni sakao khorokthamni sakani NDPS kerong bo phinkha naimwthangrok. Abo hai kheno kwraksal sarikni jorao bo Agartala rail station o tumung khlai cough syrup bottle thainwi ra eba 200 bottle cough syrup mankha naimwthangrok. Actually, গতকালকে আমাদের আগরতলা জিআরপিএসে দুইটা এনডিপিএস কেস, মানে, রেজিস্টার করা হয়েছে। তো প্রথম তো হলো যে তিনজন বিহারি, তাদের বাড়ি বিহারে, তাদেরকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশন থেকে, যেটা আমরা আগরতলা আরপিএফ এবং আগরতলা জিআরপিএস মিলে এই দুটোই করেছি। তো এর মধ্যে একজন হলেন পূজা দেবী, যা ডিস্ট্রিক্ট শোণিতপুর, আসামের, আর আরেকজন হলো রেশমি কুমারী, উনি পাটনা, বিহারের, আর আরেকজন হলো পরবেশ কুমার সিং, উনি ভাগলপুর ডিস্ট্রিক্ট, বিহারে। তো ওনাদের, মানে, তারা জয়েন্টলি আমাদের যে আগরতলা রেল স্টেশন আছে, অল্প অল্প করে গাঁজা নিচ্ছে। তো আমাদের কাছে অনেক দিন ধরেই খবর এবং আমরা অনেক দিন ধরেই তাদেরকে ধরার চেষ্টা করছি। তো কালকে আমরা জয়েন্টলি আমরা এটা করতে পেরেছি এবং তাদের কাছ থেকে একটা লেডিস ব্যাগের মধ্যে 4 কেজি 150 গ্রাম গাঁজা পাওয়া যায় আর কি। তারা প্রত্যেক সময় এরকম অল্প অল্প করে নিয়ে যায়। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura, bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kaisa kokduk number 8575827871. Tinini bagwi Kokborok koktwma aswk jora twino. Teibo koktwma kwtal saimana bagwi joyawi naitongdi Swrang Chati. Hambai.